Ok, hmo no rov qab cuab dua na, tsaus ntuj na, twb 6 moos na. Tam sim no kiag na ces tso pob kws li no, tso me me li no xwb ces koj tso ntxias li no los rau lub qhov rooj no ces cov qab qab nyob tod ntag, qab qab nyob tod na nws yuav tsum nkag mus tod li os. Ces nws mus tod ces nws mus noj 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 puag pem los no ces nws los txog ntawm lub ntawd ces nws nrau, tsw tseg nyob hauv qab hov, ces nrau ces nrau pem ces txoj hlua no na, tus tsw tseg pem plam plaws ces txoj no na, txoj ntsuab ntsuab no, txoj no tib rub no ces lub qhov rooj no ti nkaus puag tim no na. Ces tag nrho du lug li ces nws tawm tsis tau ces tag kis koj tuaj ces yog mag hmo no ces tag kis tuaj ces lub no ces tshuav tawg xwb os. Ces mam qhib lub pem ces muab mus rau pab tod ne. Twb mag no na, tam sim no twb yog cuaj tug no lawm. Nyob tau tau na, lub tshuam tob yog lub pem os. Tag kis no nws ya los, tag kis no mag ib tug thiab, ob tug ya los tag kis no mas ntsoog tag no. Ne, pab no nyob tau tau no ne. Cov no peb cov npua no tua noj xwb, noj pob kws xwb na. A luam ceev ceev na cov no. Qab tiag tiag no. Ces cov no teb cov npua teb xwb na, tsis yog npua Hmoob na. Thaum mab xaj xwb, pab no peb pub pob kws kom nws rog me ntsis ces tua ces muaj kev roj thiab tej qab na. Ces kuv rov qab, tag kis ces mam tuaj suav lawm. Tso cov thim phauj hnyav npaum no es kawg tshuav ntsoog xwb na. Nws ya pem los na, pem ya los ces nws npauj tej no yuav luag tuag na. Ces no na, tso lawm tso seb puas mag tag kis na. Ces lawv los nram cov hav fab no los ne, npua teb mas nyiam nyiam nyob cov hav fab no xwb, hav zoov los lam cum lawv tsis nyob na, lawv nyob cov ntxhov no xwb na. Ces ua lub no ces ua qhov no thiaj los li no ces lub no ces mag tas tiam neej no os. Muaj txog ob peb pab npua nyob no, tseem cuab ntxiv na. Tsis tau li kuv nqa cov no tuaj ces peb tseem muab cov no xab kom siab zog ntxiv na, tias cov npua no dhia siab dhau. Lub no 4 feet xwb ces lawv yog tus 350 pound ces lawv dhia ces dhau plaws. Tab sis peb yuav tsum xab li no, xab li no pab na ces 2 feet los li cas tom saum toj me ntsis thiab. Ces kab tias li os 6 feet na ces cov hlua no tsis tau, kuv tseem mus yuav saw hlua los muab zoj no na, zoj kom ruaj ruaj na. Ces qhov no los yog npaj dej rau lawv haus thiab. Ces lub no yog lub qhib no, nej pom lub qhib no, lub no tus twg mag ces koj qhib lub tod, qhib lub tod ces lub no ces koj qhib teb li no ces npua nrov vwg rau hauv ces nrov voog rau tom pab tod ces tshuav tawg tod xwb na. Ces nyob tau tau tod, pab no ces peb tos tua noj xwb na, rhaub dej mam tuaj xwb na. Ok, sib ntsib lawm, cuab npua tas hnub tas hmo every night na. Tam sim no tsis muaj qhov, los thaum twg ces mag thaum ntawd xwb, tsis los kuj tsum thiab. Los ces ua nws suab ntsiag tag nrho no xwb. Ces li ntawd na, hnub no rov qab mag tus ntxiv lawm. Tus no nag hmo los noj dua ne, nag hmo kuv twb cuab ne, nag hmo los noj dua ne. Ua, nyaum tiag tiag tus no. Ua, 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 tus no nyaum, nyaum tiag tiag. Tsis dua diag. Tsis tau lawm. Nyaum dhau lawm, tsis tau lawm. No pem no rau qhib lub no. Nej ntsia kuv qhib na. Kuv qhib lub no ces kom nws mus tom no na. Lub no kuv qhib tom no kiag os. Lub no mas koj qhib li no mas nws los mus tsoo no mas nws tawm no mus rau tod ces nws mus rau cov tod nyob na. Ok. Lub no mas no, qhib li no na. Tsis tau, cov npua teb no nyaum tiag tiag. Nag hmo cuab dua ces mag dua. Nej ntsia na, peb lub no yog lub coj los kaw no, ho lub nrad mas lub cuab xwb na. Sim neej no cov yawg phooj ywg, sim neej no cuab npua teb mas lom zem tiag tiag. Lub no qhib no, kuv tus qhib no, muab tus pas no na, tshum li no tod na. Ua cas thiab? Li no ntag. Ces nws los ces tib teb dhau plaws tom no xwb na. Ces kuv qhib lub tshuam tob no. Qhib lub no, qhib lub no. Ua, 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 tsis yog dua diag, tsis yog dua diag tus no. Zoo li no. Nws xav xav tau tawm tas no, tsoo kom tuag tsoo no. Nej ntsoov, cov no tsis yog dog dig na, tus no tsis yog dog dig na. Tus no no mas nyuam qhuav mag cov mag tshiab no mas nyoos tiag tiag lawm. Ua yau, tshuav tuag nrad xwb lauj. Nej ntsia nws tsoo nrad nws qhov tuag mus li ntag. Nws chim tsis chim, nws los xyuas kiag no, los xyuas kiag yus ntag. Ua yau, tshuav tuag xwb lauj. Tshuav tuag xwb. Tshuav tuag no cas mus phem luaj li. Me mus no nyoos mus no. Noj mov los noj mov no tsis tau lawm. Nyoos tiag tiag na, npua teb na, koj tsis xov zoo mus no tsis tau lawm. Nws tsoo mas kom tuag mus li no. Los pem no, koj los pem no, koj mus nkag lub tsoom tob no. Los pem no, los pem no, tus no nyoos tiag lawm. Nws raws kuv. Los, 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 los pem no. Los tom no. Los, los no, los nkag lub tsoom tob no. Los nkag tsoom tob no. Los nkag tsoom tob no, los tom no. Los nkag no. Los nkag no. Kuv tas kom nws nkag lub qhov no, lub qhov no na. Nyoos tiag tiag. Hnub no tuaj tsis nqa phom, tab tau nws yuav tuag na. Nyoos tiag. Tus no nyoos tshaj plaws tag nrho cov me nyuam maum no. Tus no maum thiab. Qhov chaw no npua teb coob cov yug. Los pem no. Los pem no. Kuv kom nws nkag lub qhov no na. Cas nws tsis nkag lub qhov no na? Tom no. Los na. Ne, koj ntsia nws tsoo ntawm tej ntawd kom tuag mus li ntag. Chim dhau. No, los na, lub qhov no na, nkag lub qhov no, nkag lub tsoom tob na. Tus no ntshe nyuam qhuav muaj me nyuam as cas. Koj ntsia nws tsoo tag tag nws tuag lawm. Ua kom tuag los ua li os. Heev tsis heev. Luag khiav tawm xwb xwb na, tsis tso luag tawm mas tsis tau lawm. Nag hmo luag los noj pob kws ces kuv cuab laij na, tawm npaum cas los yeej ntse tsis npaum yus li os. Koj nws mus noj no. Los dua, los dua, los dua, los dua. Too! Txaus ntshai tiag, npua teb, los pem no mas. Los nkag lub qhov no. Koj heev mus koj nkag lub qhov no mas. Nkag tom no. Nws los ntag, nej ntsia nws los, nws los, nws los lawm. Txog no lauj, tsuag tsuag, txog lauj. Tsuag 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 tsuag, khiav nkag tau lauj. Tsuag lauj, tsuag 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 tsuag, nkag tau, laij lauj. Laij lauj. Ne, nws mus tod lauj. Tod mas haj yam mas lub tsuas tob. Nws xa kuv lub no ntsoog tag no, tsis yog dog dig. Nej ntsia, nws qhua nws dim no, mas lub no mas peb xov zoo tiag tiag. Tuag lauj tom no. Lub no xov xas qab xis tuaj qab ho. Tej no xov zoo npaum no nws cas dim. Nws tawm xwb xwb. Coob tiag tiag pab no. Coob. Tseev tsoo li, tseev tsoo li, tseev tsoo li. Tsis tau li lawm. Tsis doo lawm. Tsis tau li. Tso xas kab xis mas nws mus tsoo mas nws nplees nws tshuav tuag tod xwb ne. Tsis tau lawm. Tsis doo lawm. Npua teb mas los zem. Nej tsis tau coob npua teb mas nej tsis lom zem na, ces yog nej coob npua teb mas lom zem tshaj plaws nco nco. Nws khiav tawm kom tawm xwb xwb no. Tus no, pab no nyob tau ib co nyob tau ib hlis los ob tug no mas tshiab ces tus no yog tus hnub no los koj seb nws mus tsuj cov xam kab xim nws nplees nws yuav ntog yuav ntog na. Nws qhov ntshe lub no yog lub tau chaw dim ntag no. Lub no mas yog lub mas kaw sab ntag. Pab no twb muab kaw tas lawv twb nyoos os, tus no nyuam qhuav mas tshiab. Cov tshiab mas lawv tsoo npaum no. Cov tshiab mas lawv tsoo kom lawv tuag los tsoo na. Koj ntsuag nyoos tsis nyoos lawm, nyob tsis tau lawm. Tus no mas nyoos tiag tiag, nyuam qhuav los tshiab ne. Thawj zaug pom Hmoob na, thawj zaug pom Hmoob na ua cuag. Los mus no, tus no tau tawg tag no los ua tsis ntshai tuag lawm. Ua too na. Ua cov npua teb no tsis ntshai tuag lawm nej os. Lub no tsis tau na, lub no qis na, kuv tseem xaab kom siab zog na, 4 feet xwb ne. Npua teb ya ces dhau plaws xwb mas. Nej ntsuas tus no nyob tsis tau lawm. Cov mas tshiab ces zoo no mas, cov mas qub mas, cov mas qub mas lawv tsis kam tsoo os, lawv twb tsoo txaus mob taub hau txaus. Tus no nyob tsis tau lawm, yog nrhiav kev tawm xwb lawm. Tawm tsis laib li. Nws mus tsuj cov xam kab xim no ces nws nplees ces nws tshuav tuag xwb. Nej ntsuas, kuv cov npua no nws los ib tug los tshiab no los mus nrog lawv sib tog hauv lawm. Sib tog heev tiag tiag, nej ntsuas sib tog, sib tog lawm, sib tog lawm. Nws los tshiab ne, nws yog nws ib family ne. Ne, ces nws los ces lawv muab nws tom ne. Ne, nej ntsia ne. Sib tog lawm, sib tog lawm. Nws los tshiab, tus no nws los tshiab ces nws los thab lawv ces lawv tom nws, nej ntsuas. Lawv muab nws xuas no, nej ntsuas tus no phem tiag tiag tus no. Lawv muab nws tom, nws nyaum dhau lawm. Ces cov nyob tau tib hlis no lawv tsis txaus siab rau nws thiab na. Yus los tshiab yus mus heev npaum no. Nej ntsuas, yus los tshiab yus heev npaum no ces lawv muab yus pe. Ib yam li peb ua neeg los ib yam, koj mus dua ib lub zos tshiab koj tseem mus thab lawv ces lawv muab koj pe xwb os. Koj ua tsis mus koj no, nws chim tsis chim, koj chim tiag tiag na. Nws mus thab pab tod, nws mus thab pab tod ces nws sib tog. Pab tod tsis ntshai nws thiab, pab tod nyaum tiag tiag thiab mas lawv muaj lawv ib family na. Lawv muab nws koom tom los. Nws nyob tsis tau pem no, nws tawv mus no lawv muab nws tom kom nws nyoo li os. Tawm tsis laib li. Tawm tsis tau li hos. Tawm tsis tau li. Thab plaub ne sib tog dua, lawv koom tom ne, rov qab koom tom dua na, koom tom dua na. Lawv muab nws tom ntag, lawv muab nws tom nws nyoo mas. Ces no nws nyoo lawm. Pas tas nws tseem nrog lawv sib tog ne. Lawv ob peb leeg lawv tom koj ib leeg xwb. Nyoos tas tas tus no. Zoo nkaus li coj me nyuam na, tab sis mas tsis pom cov me nyuam na. Cov me nyuam khiav tawm tas na. Tsis yog dog dig na, npua teb na kuv nej os. Npua teb nyob Oklahoma ces zoo no na, lub teb chaws no twb muaj xwb na. Minnesota los muaj tsawg lawm, California los tsawg kiag li lawm, neeg coob dhau muab noj du lug lawm. Hauv peb no lub zos no, lub teb chaws no loj, lub lav no loj npaum no es nyuam qhuav yog 4 lab tus neeg xwb na. Cov npua teb twb yog uas nyob qhov no Michigan, qhov no thiab Texas yog 3 lab ne, sib tog ne, sib tog ne. Nws rov qab mus thab plaub ne. Ne, lawv muab nws koom tom, lawv koom tom ne no, nej zoo no. Nej mus nyob ib lub teb chaws nej tawv ncauj ces lawv muab nej ntaus no ntag. Lawv koom muab nej pe no na. Ces kawg nyoo no xwb, khiav kawg tog xwb, pab no nyoos os. Thiab lawv coob na. Yus los tshiab yus tsis mloog lus tso. Nws nrhiav kev tawm xwb, tawm tsis tau. Tawm tsis laib li. Tawm tsis tau li. Ces kuv mus kho kuv lub rooj vag rau na, rau qhov tias qhov no yuav tsum muab kaw no, koj tsis kaw ces nws tawm tau. Nyaum tas tas na. Nrhiav kev tawm nkaus xwb, lub hauj lwm qhov lub luag hauj lwm ces nrhiav kev tawm ib hnub hnub xwb. Tsis nyoo li ntag na. Ces thaij li no na, es tso me me hauv YouTube no rau nej saib, nej lam saib na. Kuv tuaj ib leeg xwb ces tsis muaj neeg thaij kuv li os, ces kuv twb thaij tsis tau kuv tus kheej los nej lam saib cov npua teb xwb, thiab hnov cov lus xwb na. Es hais tau siab tau qis, tau los zoo tsis zoo los nej lam zam txim na, rau qhov thaum koj tuaj pom cov npua teb no ces koj cov ntshav nce thiab os, thiab txaus ntshai thiab os, ces koj qw ib nrab nrab nrog thiab na. Ces zoo li, ces thaum no ces yog koj cov, zoo li cas los yog nej nyob ze no los yeej nej muaj qhov txaus ntshai yam kuv no thiab. Nej muab pua li no na ces nws nrau tsis tau hauv qab na, nws tshom tsis tau hauv qab na, ces nws ua tsis tau li cas li. Nws tshom tshom puag tod xwb, tshom tsis laib hauv taw no li no. Ces cov no mas nej muab tom ua ke thiab na. Ces muab tom li no na, ne kuv twb muab txoj xov laus no tom no ne, ces nws ua tsis tau li cas li os. Tod los ua thiab, no ua thiab ne, ces no nws nyoog na, seej zuj zus ntag. Sib ntsib lauj cov phooj ywg lauj, tso me me rau nej saib tias hnub no txhom tau ib tug ntxiv na. Ces tam sim no yog ob, plaub, rau, yim, cuaj tug, cuaj tug, cov no ib tug ze 100 phaus na, tej tug tseem tshaj zog thiab. Tab sis teb cov me qab qab xwb os, peb pub pob kws lawm, ib hnub no noj tag ib hnab thiab os. Ib hnab pob kws no yog 12 duas. Ces koj maj mam pub li no ces nws noj zoo ces koj mam tua noj na. Nej tsis yog heev tsis heev, phem tiag tiag. Nyaum tshaj plaws. Tus no los los dab tsi no thiab? Koj los dab tsi tom no? Kuv rab sav vaum poob rau hauv ne, nws xam maj nrau kuv rab sav vaum dhia rau ntawm na tsis tau na. Lub no yuav ua cas thiaj kaw tau no, ces no nws mus li no na ces yuav tau mus nqa ib txoj xaim los ib tug dab tsi los rub qhov no tiag tiag mas wb tsis nco qab ua ib tug T-post qhov no thiab na, kom nws tsoo txhob mus tod li, muab lub no ua kom me zog na. Rov qab sib tog dua thiab, rov qab sib tog dua ntag. Tus no mas thab plaub ib hnub na. Nej ntsia nrov vij vij voog na ne. Thab plaub tiag tiag. Sib tog tau ne, sib tog tau ne. Nws tsis nyoo lawm, nws nyoom li nyoom, tsis tias yus los tshiab yus tsum nyoo lawm. Ok, thaij li no xwb na. Thaij tau lais lais los rau qhov tias vim muaj action hnyav dhau ces nej lam saib na. Li ntawd na.